Om Swastiastu. Om Ibadah Ketawian Islam. Inggih. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ngiring kawitin antuk ngaturang puja paprasti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mugi-mugi kasubagian miwah karahajengan rauh saking asing-asing. Mahadiaksa miwah paradiaksa sané kaping singgih. Asapunika Ida dané sareng sami sané wangiang. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngaturang darma wacana mabantang antuk kapamimpinan Hindu sané mamurda Swadarmaning Sang Anglawa Ratu. Ida dané sareng sami sané wangiang. Maosang indik swadarmaning Sang Anglawa, maka yuktiné makatah pisan. Makadi dasa paramiting prami, panca upaya sakti, nawa natya, panca stiti darmaning prabu miwah sané lianan. Sakéwanten sané mangkin pacang aturang titiang wantah saduarnaning raja niti miwah asta prabu. Maosang swadarmaning Sang Anglawa Ratu, pastika janten wénten Sang Anglawa Ratu miwah parajanané sané kawawa, pamekas ring galahé puniki sané mapaiketan ring umat Hindu. Mangda prasida mapaiketan becik pantaraning Sang Anglawa Ratu majeng ring parajanané utawi sané kawawa, kabuatang uning ring swadarma soang-soang. Mangda ngemikanin swadarmaning Sang Anglawa Ratu, maka dasar patut uning ring uger-uger Sang Anglawa Ratu. Sakadi sané kabaos ring Praja Niti, luiripun saduarnaning raja niti miwah asta prabu. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Mangda pastika pacang laca-laca titiang saking soang-soang dasar pidabdab Sang Anglawa Ratu punika. Kapratama, saduarnaning raja niti utawi sadu niti sesana sané maosang nenem pamargin Sang Anglawa Ratu. Luiripun, kaping siki abigama. Inggih punika, Sang Anglawa Ratu prasida naur pikayunan parajanané. Punika mangkin, Sang Anglawa Ratu mangda tatasmikan ring pabuat utawi pakaryan parajanané miwah ngamel kukuh sané kabaos darma, duaning darma punika wantah kapatutan sané utama. Mawastu méweh pacang kaonggah antuk pabuat-pabuat sané nénten becik. Kaping kalih, pradnya. Inggih punika, dané sapatutnyané wicaksana, prasida muputang wicara ring pakrama, malarapan antuk pikayun sané dreda subakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Kaping tiga, utsaha. Inggih punika, madué pikayun sané anyar tur ageng. Inggih punika, antuk setata mautsaha nincapang pangweruh ring pakaryan, mawastu emas pidabdab anyar. Kaping pat, atma sampat. Inggih punika, prasida nureksa parajanané, madué pidabdab negeng tuas, utama tur luih miwah jujur. Kaluihan pikayunan negeng tuas puniki pacang prasida ngebasang tresna asih sané dados tetuladan antuk parajanané. Kaping lima, sakya samaya. Inggih punika, uning nureksa pangabih-pangabih. Tur prasida nepasin pakaryan sané katitahang. Nicén duat yéning wénten kalimangan miwah nicayang pawarah-warah sané becik, mawastu sané katitahang lédang ia margiang. Kaping nem, Aksutra Parisatya. Inggih punika, prasida ngénter paruman tubuh, tur prasida mitekang bebaos sané imbang utawi nénten abotan angin, mangda wénten sané maosang nénten sida. Ida dané sareng sami sané wangiang. Tiosan ring nenem pamargin sang angawrat sakadi atur titiang iwang, wénten malih sané sampun kalekah, sané mawit saking kakawin Ramayana. Tatkala Ida Sang Rama mapica pangajah-ajah ring Sang Wisana ngeninin pamargin sang angawrat sané kabaos Asta Brata. Asta Brata punika akutus dasar makasepat siku-siku sang angawrat. Wiwitipun kaping siki Indra Brata. Inggih punika, sang angawrat prasida sakadi Ida Sang Hyang Indra, maka déwaning satua. Yéning nénten wénten satua, entik-entikan makasami nénten prasida urip. Kadi kabaos ring Bhagawad Gita. Aman bhawanti bhutani, parjanyat anasangkawa, yadnya bhavati parjanya, wadnya karma samutpada. Sarwa mauripé sami, rauhnyané saking boga, boga witnyané saking sabeh, sabeh mawit saking yadnya. Daresipun, yéning nénten wénten yadnya, nénten pacang wénten sabeh, maka jetek nénten wénten kauripan. Samaliha, yadnya pacang prasida metu saking pakaryan utawi karma. Kaping kalih, Yama Brata. Inggih punika, prasida ngajegang utawi ngamargiang sané kabaos adil, majeng ring para janané sami. Micayang pamidanda manut katiwangan sané kakaryanin. Tur nénten ngetang sapasira ja punika, manut sané kabaos ring catur pariksa, inggih punika sama, béda, dana, miwah danda. Kaping tiga, Surya Brata. Inggih punika, prasida micayang sinar ring para janané sami, antuk nénten Ping pat, Candra Brata. Inggih punika, dané madué pidabdab sané ngekéng tiwas, setata nyinahang semita sané degdeg, tur mida manis majeng ring para janané sami. Kaping lima, Bayu Brata. Inggih punika, uning ring pabuat miwah pakaryan para jana. Tur tan bina sakadi bayu sané setata ngasirsir maka tis. Yéning sampun tis, pastika pacang prasida ngwetuang kadegdegan. Tiosan punika, mangda prasida kukuh bakuh rikalaning ngenterang jagat. Kaping nem, Kuwéra Brata. Mrasidayang ngawigunayang paridana sané dahating mautama, mangda nénten kantos mustitang. Kaping pitu, Baruna Brata. Inggih punika, setata mautsaha ngicalang sakancan gering ring para kramané sami. Asapunika taler, ngicalang para dusta sané marupa pancabaya karahajengan krama. Cutetipun, Baruna Brata inggih punika amrih sutreptining negara. Kaping kutus angin perang. Inggih punika setata ngamanggehang pamargin sang satria utawi purusa rikalaning ngarepin pikobet-pikobet miwah setata sumanggeh ngwangun ring asing-asing. Tiosan ring punika, mangda prasida nulat kawisesan Sang Hyang Agni maka pangkebur, taler mangda mabuetin kayunan sane santep luir geni apabarang. Ida dane sareng sami sane wangiang. Saking swadarmaning Sang Angawerat sakadi atur titiang iwan, prasida cutetang titiang kadi asapuniki. Kaping siki, Sang Angawerat patut tatas ring napi sane kabaos saduarnaning raja niki, inggih punika prasida naut pikayunan para janane, wicaksana mautsaha ngucapang paweruh ring pakaryan, nekeng tuas tur jujur, micayang pawarah sane becik, miwah prasida ngenter paruman. Kaping kalih, swadarmaning Sang Angawerat patut teleb ring sane kabaos asta brata, inggih punika micayang sinar ring para janane sami, masemi tur manut ngamanggehang pamargin sane sampurna. Inggih, Ida dane sareng sami sane wangiang titiang. Wantah kadi asapunika titiang prasida ngaturang darma wacana, mugi-mugi wenten pikelenipun. Maka sane atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.